E ta gaslight diferente hende ora bo hañ'é pa konfront'é i e tin ku splika e bèrdat. E ta manipulá, tira kulpa riba otronan, pone atenshon riba otronan i su mes nunka sa di nada i e ta purba kita di su responsabilidat. I loke mi ke mustra awe, no solamente riba e rapòrt aki, pero nos ta wak e proseso, e proseso ku a tuma lugá, esei bo tin ku wak. Kon por ta? I esei mi a kuestioná kaba un biaha, ku bo sa di un kaso di kosnan iregular ku credit card, ku ta plaka di pueblo. Kòrda bon, Arubahuis ta kai bou di Evelyn su kartera fei aña 2017. No ta djawo. Ke men e tin e kartera ei komo shete aña kaba. No ta djawo. Ke men kon por ta kosnan asina ta sosodé i abo ta bai di akuerdo, bo ta permití ku ta tuma lugá pagamento bèk di sumanan. Bisa mi kua ta tur e otro ámtenarnan na Aruba ka haña un chèns pa paga bèk. Ora nan haña nan mes den kaso na manera esaki, no ta promé bes ku e kosnan ki ta sosodé, awor ki ta ku un minister, kuantu di nan a haña un chèns pa paga bèk i den e kaso ei keda na nan trabou, anto keda sinta den e funshon? Anto sigui asina ei te na momento ku tur sorto di onderzoek keda kla, hendenan mester bin djafó biaha bin chèk nan, papia ku nan, maser aki, maser ayá, e rapòrt ta no ta kla ainda, etsetera, i te na despues di dos aña praktikamente, awoke nos ta binti 24, ainda e kaso aki no a kaba. Imaginá bo, ami a bai vários bes den delegashon na Hulanda. Último tawata ta ku Arubahuis, nos no por a ni bishitá e lugá pasobra no tawata n'e sitio mes mas. Nan a muda bai un otro kaminda ku no ta ta muchu konosí. E tempu ei nan a bisa nan ta bai reorganisá òf restrukturá e lugá i despues di esei a bin ku ta nombra hendenan nobo, etsetera, etsetera. I ondertussen awor aki ainda e kaso no a kaba. Nan a bin parlamento 13 di desèmber 2022. Ami ta ta na Hulanda e dia pero mi a vòlg e live. I mi kolega Aquanet tawata einan. Ku por sierto hasi kantidat di pregunta, ke nan bo tin 21 pregunta di Aquanet hasi fei aña 20, no wak, aña pasá, akinan tambe aña pasá 28 pregunta di dje, kual e momento ei no a puntra solamente riba gevolmachtigde minister, el a puntra tambe riba asuntunan di e kas Arubahuis mes, e kas ku e gevolmachtigde minister ta ta hür, el a puntra kosnan fei ki tempu minister president a tende dje kosnan aki, dikon no a aktua. Tur e puntonan aki, ke men nos frakshon ta ta hopi fihá riba e kaso kinan, paso kon ku bai bin ta trata un gevolmachtigde minister ku mester ta un ehèmpel pa otronan. I kiko nos ta mira awor aki? Te ku awe e ta bisa no, ma bin parlamento di biaha, di biaha sigur ku no. Na fin di aña 2022 ta kasi un aña despues ku e rapòrt di CAD tawata kla. Awor kiko nos por konkluí dje minister aki? E no por ta nunka Actuando cu proceduranan integro, si e liñal di mep ta krom, mientras cu e liñal di integridad di tur otro mester ta recht. Nos tin un minister di integridad cu ta señor Ursell Arends. Mi tin gana di sa con como minister di integridad e ta pensa riba tur e proceduranan aki, sinta den ministerraad, y mi ta sigur Arubahuis ta cay bou di minister president, claro cu e tambe tin e documento pa firma. E tambe ta haña documento di Arubahuis pa wak y pa firma. E no ta un espacio, galaxia, otro banda cu e no sa nada di dje. E ta na altura di dje.